Amos bung 6. Israel hihsiatna. Zion tanga nuam lua a omte leh Samaria tanga bittaka omte leh Israel nam lian laka inkuan mi thupite tung a gik hi. Kalneh ah hoh unla, en un, huai akipanin Hamath kho thupi ah hoh un, Philistia gam Gath ah paisuk unla, huai gamte sangin noute na hoih zaw uhia? Nou gam sanga a gam uh a za zaw ahia? Nou ni hoih lou gamlapi a koih leh hiam gam tunna naihsakte aw, saiha lupna a lum a, laltutphah sau tungte ua kizia a, belam hon laka belamnoute leh bawng honte laka kipan bawngtuaite ne a, David banga kaihging tumtum a lasak ding na bawlbawl uh, belhbu lian a uain dawn a sathau hoih pen a kinuhte mah. Himahleh Joseph a haksatna ziaka a lungkham kei uhi. Huchiin tua saldia pai masate toh salin a pai ding ua, nuamsa a kiziate nopsakna lakmangin a om ding hi. Toupa sepaihte Pathian, Toupa Pathianin amah leh amah kilouin a kichiama, Jakob kisaktheihna ka kih a, a kumpipa inte ka mudah a, huaiziakin khua leh a sunga om tengteng ka mansak sin ahi. Huchi a hong hi a ding a, inn khat a mi 10 a om leh a si vek ding uhi. Huan vui dinga thaunilh misite tanau, amaute halpa ngeiin innsung akipan a guh lakhe dingin innsung tawng pen a om kiangah, na kiangah kuahiam midang a om lai uhia, a chih a, aman omlou a chih leh, aman dai sipsipin Toupa min lou dingin ahi ngal kei a, a chi ding hi. Ngai dih ua, Toupan thu a peta hi. Inn lian a chim lemlum ding a, inn neu leng a khangkham iak iak ding hi. Sakolte suangpi tungah a tai ding ua hia? Huai ah min bawng in lei a let ding ua hia? Nouten vaihawmna lah gu na suaksak ua, diktatna gah singkha na suaksak uh. Nou thil bangmah lou tunga kipaka i hatna in ahi kei maw? Kite i lak ua, chite aw, en dih ua, aw Israel inkote aw, nou hon dou dingin nam ka dingkhesak ding a, huan Hamath khomual akipanin Arabah lui tanin nou a hon engbawl ding uh, Toupa sepaihte Pathianin a chita hi.